Manuel Carlos Piar, Prócer di independensia di Venezuela, Libertador di Guyana, General en Hefe, Héroe di Kòrsou. Manuel Carlos Piar a nanse den e siudat di Willemstad, Kòrsou, den e bario di Otrabanda, dia 28 di aprel 1774, komo e di dos yu di e nabegante di Islanan Kanaria, Fernando Piar Leontin i señora kurasoleña mulato Maria Isabel Gómez Kemp. Komo tabata tin kas den e parti di Otrabanda konsistiendo di hanchi i kayanan entre Bredestad i antes Refwater. Manuel Piar a boutisá den misa di Santa Ana bou di e nòmber Manuel Maria Francisco. E tabata tin dos ruman hòmber yamá respektivamente Felipe i Juan. Piar mes a agregá Carlos na su nòmber n'e momentu di su matrimonio. Mayo a bai skol ku mi mama defuntu, Sila Gordo, ku tabata hasi kabei den kaya. I Mayo ku Sila hopi tempu ta bisiña den otro banda. Bisiñanan kerí. Mayo ta un hende fuerte, moderno i fleksibel. Ta dor dje esei Mayo tin tantu añ. Ta e loke ku Mayo tin ei ta sumamente nesesario pa por karga slanan di bida i biba tantu bon ku bon salú. Mi ta spera Mayo tin hopi aña mas ku nos. Mi mama, Shonsila Gordo, tabata gusta pa nos bin kumpra seka iya rabu. Paso iya ta kape chikí chikí pa bo. Tur esaki ta bisa bo kuantu amor iya i defuntu Rodolfo tabatin pa nan hendenan. Mas un servisio ku nada. Ora bo bai serka defuntu Rodolfo ku bo ke kumpra pelé, e no ta kòrta e wòrs na mashin. E ta bisa e ta bira muchu fini, bo ta mira solo dor di dje. E ta kòrt'é na man. Karakterístika di un muhé virtuoso. Dediká na Marianita Francisca Lucia, nasé dieseis di yüni diesnuebe dieseis, kariñosamente yamá Shon Mayo. I tambe na Calista Maria Elsbeth Pelgrim, nasé dieskuater di òktober diesnuebe bintiocho, kariñosamente yamá Shon Ia di Rodolfo. Señoranan ehemplar di bario di Rif. Shon Mayo i Shon Ia, boso ta piedranan presioso pa nos, i awe nos ta pone boso riba un lugá spesial den bario di Rif. Nunka nan ta keha, semper trahadó, nan lampi no ta paga anochi. Promé ku solo sali, nan ta riba pia. Niun trabou no ta duru pa nan. Nan ta traha ku nan man. Nan a hiba un bida organisá. Nan ta pensa riba futuro. Nan hogar ta funshoná bon paso nan ta hendenan ku ta plania. Nan no ta malgastá tempu. Nan ta muhernan prudente. Si nan no ta okupá ku nan famia, nan ta okupá ku nan kiasernan. Miéntras nan ta traha, nan ta pensa kon nan ta bai invertí nan sèn. Nan tin temor pa Dios.